И хвала и Тебе, Господи. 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 Слава Святей, Единосущней, Животворящей и Нераздельней Троице, всегда, ныне и присно, и во веки веков. Приидите поклонимся Цареве нашему Богу. Приидите поклонимся и припадем Христу Цареве нашему Богу. Приидите поклонимся и припадем Самому Христу Цареве и Богу нашему. Приидите поклонимся и припадем. Исфала Эти, Деспота, исфала Эти, Деспота, исфала Эти, Деспота. Пакимен глас четвертый: Воскресни, Господи, помози нам, избави нас имене Твоего ради. Воскресни, Господи, помози нам, избави нас имене Твоего ради. Боже, ушима нашима услышахом, и отцы наша возвестиша нам. Господи, помози нам, избави нас имене Твоего ради. Воскресни, Господи, помози нам. Избави нас имене Твоего ради. Тем, кто есть прости, услышим святаго Евангелия. Мир всем. От Иоанна святаго Евангелия чтение. Во время оно явися Иисус учеником Своим, востав от мертвых, на море Тивериадсем. Явися же сице в Иаков Купе, Симон Петр, Фома, нарицаемый Близнецем, Нафанаил, иже беа от Каны Галилейския, и сына Зеведеева, и ина от ученик Его два. Глагола ему Симон Петр: Иду рыбы ловити. Глаголаше ему: Идем и мы с тобою. И вседоше абие в корабль, и в ту нощь не яше ничесоже. Утро же быше, яко Господь есть. Прииде же Иисус, и прият хлеб, и даде им, и рыбу такожде. Се уже третие явися Иисус учеником Своим, востав от мертвых. Воскресение Христово видевше, поклонимся святому Господу Иисусу, единому безгрешному. Кресту Твоему поклоняемся, Христе, и святое воскресение Твое поем и славим. Ибо еси Бог наш, разве Тебе иного не знаем, имя Твое именуем. Приидите, вернии, поклонимся святому Христову воскресению. Се бо прииде Христос в радость всему миру. Всем да благословяще Господа, о е воскресение Его, распятие бо претерпев, смертию смерть разруши. Милостию и щедротами человеколюбием единороднаго Твоего Сына, с Нимже благословен еси, со пресвятым и благим и животворящим Твоим Духом, ныне и присно и во веки.